fe wa o te ya te oi awol fe te pa wa o lo tua o te fa malo sia oi e moni o te fe so swani ya te oi e moni o te tau fia oi lo lima tau matau e yai la mioton ne la to fe tawina awo te fefe awa o te ya te oi awol fe te pa awa o lo tua o te fa malo sia oi e moni o te so swani ya te oi e moni o te tau fia oi i lo lima tau matau e yai la mioton ole polo misila nane tua hallelujah for me fa piltania don't be afraid for I am with you don't be discouraged for I am your God I will strengthen you and help you I will hold you up with my victorious right hand ma e ole version fa piltania fa mai I will strengthen you and help you I will hold you up with my victorious right hand o te tau fia oi lo ao tau matau le i manu malo. Hallelujah. Ole matau pule o le tau te fia wha marusia i tātou la inga o le tua. Onai. O le o tātou o mai i le latarata si ui o ni tau sanga. Tātou tau tu ma tātou wawa ai angai tua. Ane ngata i lea. E o mai fo temi nei. E siaki lava e tangata ia. Pe yeise mea la sa tau whaafewhea ia ni tau sanga ilan au unanga pole la maftanga malea tua. Pe yeise mea folele la ana whewhea i pe na tau mata whewhea i e leo le wingol mata ufa pe whewhe pong saa pe mata whewhe lau tō tasi leai. O mea o lea tau te whesa ngai kau ke mawhai na tātou whaisinga ia so umoro tātou o langa. Mea lana o lea e oso whaia tātou ia so uma. Pe e mawhai ona whaafai e mawhai ona siaki au po o le asa mea sa tau ai e lau son muli nei tau sanga le o unanga se mea folele pe sa tau tuta i ai o mea lana sa tau whaafewhea tātou hallelujah ai mana ora fionga le tua tau te wa ai ma toe langa mai lungo tātou loto tau te i o ina le polo misia le tua fai mai polo misia le tua awa te fefe. Hallelujah. Fear not. Yeah, don't be afraid. Failo tuaoi. Fear not. Ia fasa moa. Awa te fefe. Fafonga mai la inga le tua. Ole anga inga le anga i ele mata upule. Po le mtana le tua faya isoai. Ele o winga fone le whapea a wata te whewhe se tangata ka kia wā pingi ka kia laku pingi lea a wangi se sika ki whewhe ele o le winga le nā o le mele au mai le whionga le atua o le winga mone o le mele au mai whama losia a le atua ilo no nuo Israelu o na tele mea na whewhe Israel o le winga na whamatalanga au le whewhe au ne so lo muni se whawhita auli au ne whewhe se mea au ne whewhe le fili e tō fia tātou tau te tono o mea tau te pole ai o le sina fili no mea ta se wha fia tātou. La e whapea tātou i aianga o sa kangia le fili. E ia a tele istanga tau la whewhe i mea la e po pole. Le la tātou tō wawa ai. O le upule a fear not. Po le upule a ue whewhe. E wha a tolu se lau ono a anu nei so tuspai. E tolu se lau ono suma le ono o na tā ua tuspai le upule. Aua te fefe. Waila lea ta mai o lea tua. Tolu se lau ono ona e maua tuspa ia le upu aua te fefe. O le whainga lea tua. Nga whaia lea tua aso e tolu se lau ono suman lima. Ma le aso tase wha popo pe a o le lipi a fore por tau sangaus. Ai a mai lea tua le upu lea. E tofua le aso tase. Ma le upu aua te fefe. Rona wingala, a whaia tau se lau ono suma lima aso o tau sanga nei. O la e reserve le si kasi mo kako. A o te fefe. A mata lo tau sanga lea, tau sanga le nei, a mata ona tala noa mai tu spaia ia tātou. E ia la taimi alo la peo kau sol muri foi lele peo kakalangonga peo kau maka fefe se mea. E leo maka fefe mi kula pole i kunga. A e fefe whawhita uni o maunga o la e whawsanga. O ngā la e main solo muri e ses. Hallelujah. E se taimi
na savali tangata ke Luciano ia fetaia I mas whawhitauri lana savalinga nei tausanga. Kau whewhe na ia. O le whamalosi na le whiong pa ia le tua. Whai mai, aua tātou te whewhe. Na koe whai kau ingar poromisi. Aua te whewhe. Aua o te ia te oe. Aua le whetep pai. Aua o au o loua tua. O te whamalosia oe. E moni o te soasoani a te oe. E moni o te tāwhia oe lo lima taumatau. Tātou mawhawhau atini le whorwholanga le atua. O loo ia au mai sao I ona tangata po lana whanau le whamalosi mua au le whewhe. O le au maingana na apostolo Iohane le upure au le whewhe. Whai mai, a whewhe le tangata. O le a toa le alofa ia tei. Whai tātou o le tusina Iohane apostolo. Momone Iohane apostolo. Mata upo e wha. Whai mai Iohane apostolo. Mata upo e wha. Momone Iohane apostolo. Mata upo e wha. O lo wha pe mai wha po suma le malu. E le ai se whewhe I le alofa. A o le alofa a toa. E wha atea e se ina ai le whewhe. A wā o le mea ti ngā le whewhe. O le ua whewhe. E le wha a toa ina o ia I le alofa. E le aise whewhe I le alofa. Whafonga mai le ingo le tua. So stangata e yelo na alofa e alofa I le tua. E le whewhe se mea. E le whewhe se mea. E tala noa la tu spaia e tala noa whale a nganga. E wha marosia I tātou. E le tatau se tangata whaola ina o na whewhe se mea. Te le o tangata whaola ina e whewhe tala. Te le o tangata whana fo ina e whewhe lima tala. Tau mau mele winga o mele tau anga I mata upu. Na winga o le a lava o le si fo ime. Tu ia nana me. A o aso umo le o langa. O a me le te lua whea ngai. O ani maunga o ani whaafita auli. E te lua whesa ngai I aso taitasi o le o langa. A leo tātou ma whauwhauri upo le tua a whai. E tolu se lau ono suma le ono aso. Tolu se lau ono suma le ono na maua le upu le ma wha losi le le atua le upu ilana upu. E le aila se aso e misi. E le misi le aso ngafua. E le misi le aso lua aso uma. E le misi masina uma. Tofu le aso ma wha losi au e te whewhe. E teime tango atua le sila na ato le se tupe. Mana tua tala le atua au e te whewhe. Ia tātou maua le winga le mele o mele whina ngalo le tua. Ona o I tono le matau pura Isaia. Ona foto a mae o tau ino taua. O le mele tupu ia Israelu. Makua whewhe a teime o Papernia. O matua wha, o matua yeilo la tula ngona solo muri. Wa yo la tula ngona ua matau ia Papernia. A mailo e le tua le aule ia Isaia. Alo e whai ilo no. Au le whewhe. Au te pai, o au o lou atua. Au te whewhe, au o te ia te oe. O le mele mana o le atua ilana whanau. Se ia matua au vae ilunga. Ia matua se lau pasenge pe, lua se lau pasenge fo te tununga. O te ia te oe, ma fau le tala le atua, fa mai le atua o te ia te oe. A o fai tau iai, lau fai mai le atua ia te au, a e fai tau iai, lo na winga nau fetala I mai le atua ia te oe. O te ia te oe, kako fikala le upule, fai mai, o te ia te oe. E wha pe whion tātou loa le ia tātou le atua. A whai ne o fola le atua, se au e ke whewhe le te ia te oe. Wa le se whion tanga te whewhe pe a mai se, pe a o mai mai. O mai mai. O mai whawhita hauni. O mai me whainga tāle o langa. Ia tātou mana tua al wha malosi le whion a le atua. Au le whewhe. Me fole na len sau Yosua ino o ma vai mose. Sau lolo Yosua sa une tai le no. O le tala fole le atua sa faia Yosua. Yosua e fa pei ona o iai a mose. O e fa pe foi ona o iai ia te oi. O le tala lea na matua malo ele loto Yosua. Maloto tele e Yosua. Mai lo Yosua le aila a faisa ia mose e ia te au fo.
E fai foi tato fa pe fo le fefini a fai sai a mose mai Joshua e ya tia fo. Say amen. Fai lo tua o ne fo ya ta ua le tua. Te lo mortanga ta lo fai le tua le fefi. Fa fonga foi le to lainer fai po sumal val. O le ua fefe e le fa a to ina o ia ile lofa. O le ua fefe. O le se fefe ka mai maunga. Ka mai fa fika hauri a fefe nis. O le ano mono mele au mai tu sei sei. Ina io tato faunga ina le polo misia le atua. E te mi tau te whalongo te o tātou loto, e te mi tau te whalongo tātou mawhauwhau, o peo whale whetau I mai, ai o tātou lo le leia, o leia I le atua ia tātou. Say amen? Leia I le atua ia tātou. Hallelujah. E me whailana ta whasili au ia tiau, o le hale ke leo o whewhere ia. Au ai, whafonga mai fwile le whatetenga, ke rusiano uma, e lo uma tau tala suafa Yesu. E lo umata utala sofa Yesu. Afa matala to se sia oi, se meo ke mongi, ya oso mai swa pe se me ngar ke mongi kuri sofa Yesu. Ku se ma fai uma tangata to utala sofa Yesu. Alfsit ai a tupulo le me sao, le me moia ua va ai sao wa dia li metemon. Ngalo atoa me entara no ya solva Yesu. A wai ma fai na tala no fa sama no io tato io swafa Yesu tuli ai swafa Yesu fa malolo ma io che como io swafa Yesu a kupulo me mo ia la kupulo vai a ku ka fiki o yer ke mon le tato vai a tu ke mai ole a hoki le oso le ma le la wa ni ali mele mele o ila e fe lo le si ngalo ato wa e ma fai na tala no ai stai mi ole le tu a ora kai me kupu ai o ngā lai loa I lor me le kanga ka fefe maraka ka ne fefe o le se kupu loa ngā kangia ai ta tauna mana tua polo misi o le winga la mele tau whaso tua ia te o le inga o le tua ia e mana tua o atua I ngā me tu tupuri tatou savalinga ia tatou mana tua ua fai mai le tua au tau te fefefe ai sea le ma fai mai le tua au te fefefe mua fai mai le tua, a wā o te ia te oe. A le aila sa tātou whātou tua ele, upu leo fai mai aile a tua pōnei. E tō whasili o tātou mawhau whaunga, ele teime e tō tupu e whawhita au. Halleluja. Ma whaasoa nafi malesi tina mai hauai. Ia, tangi asi tina o nore tinga ina. A whai mele whamtalanga. Na tō whaere pō. O si ana tamateni lele potu. E tō whare pō. Ai whaalongo mai o laua e lan tamateni ma hoso tu la toi whafu. Se furu lima tausa. Pea. Ia e whai mai. Wa watu whaalongo tu o te ale lua le pō. Sa vali tangata I tonu e alu ngai tō le holwei. Sa la wha apea ia. Wha apea mai taile. Ai o lon tina. No whalo ma ki le mōri o lan telefoni. E wha mamala man wha apea. Au wala furi. A vea kunga. Ngā le pawa leo le meo le tū o tangata lailo. Nga le tu lai lo al ke le fongi o ka se mamala wa runge kilo ke fongi pong sai lo u matanga ta ato ai ki ke fongi mai kai le nga le tu ai lo ia ke falon kunga ese on falon nga pe ai ese ko nga savat osso ma lo fa fuma ia o le simoni ma o sitinane fa matana se on todua na alu fenga luanga e lo tu lantava o la ta tia lo na ta li lungo la wante ai o tu o me whainga ruanga o lata me whainga ruanga to ti tiro fo o le fo to lo ai tanga talenta o to la wala terminal watu ai vala o tu la fana le ai o la ai mo ta mit la ai mo ya na po a le lo I le sipito o il melen no fo vai sa wor ke mongi ne sa wor kusala me whainga ka la o me ngar ke mongi kuri swa fa Yesu ai a kupulo ai a kupu mo ilo wani yani mai wa ku fe o ikanga ka fa ko so ai go fo ai ke le losis o ingala e tau te mana tu ai o le mele o mai tala tu spa ia o le taime manifesti mai ai por le taime manifesti mai ai le filia tato
O le taime ani mai ele fili. O tupu mani me moi. O le toi apala ia lotala no fa sama no folele. O le ma faintala no le si i le taime ele se mea. Ai atupu lo. O inala apala ia lo. O ina ilo ai le loto le tangata iloa e lai ai le atua. Mana tua foi. A tatou fa tua le upo le atua. O ame to tupu mai tatou lo. O lai a tatou le atua. Ia tatou mana tua au te fefi. O lo ia tatou le atua. Le wingo le mele tau fa manosia i tatou la ingo le atua. Hallelujah. A fai o le ua wawa e foi le aikia mane skailia ke mongi leo mai. Ia ame ke le mata lai wa le lope le tau tala no. Ia te o tupu ia o tala taia. Te wa eva aia. Nanga ele aise se sau ke mongi o sofai. Pawa ai o tangata o maiki apolo o sofai na o tātou o e tangata e alolofa i le atua. Pawa ai o tangata o sofai ke mongi. Ele o sofai a fua ke mongi ka ngaka o lae fa ke mongi. A e o sofai a te mongi tangata ua o i le ali. A tau te mata halala i o tātou mautino a tu tupu mea ia i o tātou manatua i sa i fasu matasi fai pisifuru. Le ia tia ule tua ia i le suafa Yesu o e fai ko nga kurke mo foi sa masa ni tato matua ia so ia o le ku ia ai halu pika o o ka ingo ko ka ia follow ko mo singa pala vale ele mas ke mo ngia dua haleluya ele ko fa ka fa le ke mo ngi ke ningi ele to fa ta fa isa wai loer ki apolo wala lata lona taimi wala lata lona taimi. Hallelujah. Me foi lea, o leo wha malosia i tātou. Ma vatu le upo le tua. Aua tau te fefe. E ila tangata whapea. Wa ui o kere kai kia u whakokua. Ngā meo ke mong. E se ale le whakokua. E se le fefe. E se le whato tua. Wa oristanga mai. Wa ui o kere kai kongo ngā meo ke mong. Le ai. Ia tātou tani tonu e iai te moni. E iai a nganga leanga. E iai a itu. E iai a mo meo o nganga leanga. O nganga whavela. E iai ki apolo. Ia tatou ioela, o le iai, o le laulangi. O le iai le laulangi. Hallelujah. O le iai le laulangi. O le mea o le te fia whaaso ia te oi. O nan mori mausi tinanea, whai mai. Na vaai o na mata le po. E vai atu lai wheo i maia, si ana whanau le tolu. O lai u mai pātua, fio wala au le mse se wha. E whaasanga le lei mai. Ai vai atu, o lan whanau lai, sa vali lai u mai pātua. Ai vilio tol pona, leo lai mo ata miti, au le feo i. Te moni na tau tuspa i o le familiar spirit. O le familiar spirit, o le ke mongi e sau e fōringa i sesi o kako ainga. E tau te wa aia tois tangata o levanga maliu lau sa vali mai ua makua wa aia kua peia o koe ola mai. Ane ai o le ke mongi lau sau fa fōringa. Fai ngola ke mongi ngā o le familiar spirit. A tato le mata laila. E kau ke mama iai. I kau ke a whai ngai. A lewa a maile upure le atua. E le ngaka o ke mongi, o ngā luanga wha ke mongi, o ngā luanga wha kaula aiku, ia a o ngi maunga whong whawhika auli e kau ke whea ngai ma tātou. I o tātou loa e te lele atua i so se si lava maunga. Te lele atua, e ia lava le upo e masane lau ke ushano, whai i lo whawhita auli. E te le atu lo watua ia te oe. A ua le whai lo whawhita auli. A ua te whai le atua, ua te le lo whawhita auli, ua na i titi oe. Le so whawhita auli a te le atua. Hallelujah. Me la le mana o ia langa mai tanto, whai mai. A ua te whewhe, a ua o te ia te oe. A ua o te ia te oe. Hallelujah. Ia tātou i oe ma tātou whātou tua, e ia oe le atua ia so uma. 24/7, ia whātua tua lo loto, na ia oe le atua. A ua te whewhe. A oso fo se mai tono lo a inga o le atali i po le afine po ai lava, a ua te whewhe. Tu ia ilo lima, fai e ta talo ai a te whewhe. A ua ke wala au mai. Te loa, e whaatanga na e wala au mai, pasta whamon mole ta talo mai, whak o ke le lau talo otu, ia lewa umang o fing, ino umang o pingia ke mongi le. O koe ngā wala au fole, e alana wala au mai, e mana tua tu ta talo. A oia, lewa umanga e oso wha ia le mai le. A whapea, whamon mole pasta, se whamon mole se ta talo mai ia. E mga o mia le tolo loto, ia i loanga ia oe ne tua. Oe lona ia oe ne tua. Si mai lau automatau. Oe tari tonu nei tonu oe ne tua. Oe la tātou te whewhe ai.
Fai mai tala le tusi mate, fai mai le tala Paulo Roma, au i tātou ma le atua, o ai se whaasanga tau mai. A le fai mai le mau, au te fefe, o le fesini fefe ia ai. O le ane mea lai o e fefe. O le tala le fai salamo o tā vita mai, o oe o lo utarita, o oe o lo umalosi, o ai se o te fefe. Tala noa tā vita le fai pe whatau fefe se tangata, ne ai, o le whatatau uma me nei le fili ma lato o sfainga. Halleluja. A whailau whai mai tus pai au te fefe ia. E ka le sia Jesu. Au le fefe. Halleluja. Au le fefe. Yo tu le tau sanga iau matua e sauni le lopo e alala mai o sesi warrior o sesi tangata tau e mawhaiona. Whaiona tu lai mai mo le tulinga o te moni. Whiororo te moni o tau sanga nei la, o tuli lo te moni la tuli la tau sanga. Ia ua lewa na sauni wa, ma aila upelu. Halleluja. Mora ngā luang. Ona iai le vaenga e taun whai te tangata. A tuli mai le te moni o te moni, e le fia anu se mea tu ufua. E fia nofo se tino. A tuli la te moni a anu fafo, fapeto o tolu mātou i a tuli te moni, a oso ma te moni fafo, a vai mai le te moni le o le eva no sisio o mātou to o tolu. Oso mai lo i tasi lea, molu lo tonu i. Ea whaine, te ngata mere, ele whatanga, ele ula sisi mei o tuli ngā te moni. Halleluja. A ia whamarusia tatou, ia whatua tua tatou loto, o leo tatou loa, e iai le atua ia tātou, resi me mai, aua te pai, o rupu le te pai. Se si whamatara, e aua kau ke māsau salo. Aua tau te māsau salo. E o angi mea sa fefe ni tau salo. Halleluja. O le mea lea sili ona kia tangata, o lona soifua maloloina. Hei te mea o to se mai e whanawa, wa i wa kupu la whanawa, wa koe o mai whanawa mea kupu mō bua. Fia tangata fefe whapena. A fai se mai santa o te mo mo to fala va pe o ko yo so mari mele ngo ka o ki mo mo kupu favela wa maka nga fefe ai elo e o te fefe ia fa marsia o na ia o le tua tu ia lo lima ile sua fa ia sua le va ngai manolo e sa pese halleluja ia lo o tangata toa halleluja tilo foi le lo tua o nei tafa Sila to toa iei mawa iei. Se o fōringo, o e fōringo toa. Whai ei, o fōringo toa. Te lone si mea, e masano whalongo tangata matua. E o fo i masano whalongo. E mo meo ala o. Tono sa moa, e mo meo ala o. I o nā whamatalanga o ala o whapeo. O ala e sava vani ai ia te moni. Ia ola na la ver tangata whapea, la ngai tū tonu ala whalora inga le ala o. Ai ke mongi le mawhau mai whaira ko au ala me tō whaira inga le tu. Me la i ala o, ia eiloa. A whapea o le te whafonga mai, pe te mai mo mai, ai o le sa i se vai tau ua tua na i pe fia tau sangatalu ai, whapea atu si tangata o le se ala o tono tō whale po le se ala o tono tō whanua. Ia anu nei tu e po a tōni mai talo i e loa whasa o ake mongi sa e vainga ia o le pōnge ua mutai o tō. Se ime? O le whangua mātou, o le whangua wakua, koe kiki luas furu whakauna ai ko whalangua. A re teimia na whangai no uo langa leli. Na oi nā fo ina mata i no to e whaleo ngā ina mei. Aua ne te whiwhi. Aua te whiwhi. Fai ngō fia tangata fai mai o te leta i tai o whiwhi. Halleluja. Ai whatai taila ne alo e claim no whanua po le hasa whalong. I noa oio tangata toa. Ia e whatua tua. O oio o le tangata toa. Halleluja. Sisira fone nei i le salamo lusu ma le fitu. Salamo lusu ma le fitu. Te leo meo so wha ia tātou. Tau wha whiwhi ia tātou. Ai e loa na ia oile atua. Lua sa furu ma le fitu, tusi o salamo, o le whaiupu mua. Whamea whaiupu mua, o Iova, o loo malama ia, ma loo o la tanga, o ai ea se o te whewhe ai.
o Jehova o le malosi ia o lo uola o te matau ea ia te ai. Tala al faisalamo. Tala al faisalamo. The Lord is my light and my salvation. Whom shall I fear? The Lord is the stronghold of my life. Of whom shall I be afraid? Fai mai al faisalamo. O Jehova lo na malama o lo na ola tanga o ai se fefe ai. O le tala lea tāwita e makua e o umai o alawa o le fili ke e mongi e le kai kai fefe e tangatale. O le eonga o ulosa e le tai tai fefe. O koriaka e le kai kai fefe ai. Fiengi ulosa sa o sofa ia tātou nei tausa. Sa se ulosa sa kau fefeses. Fai mai fesila tāwita. O Jehova o lo malama ia ma lo uola tanga o ai ea o te fefe ai. O ai ea se o te fefe ai. Fai mai o Jehova o le malosi ia o lo uola o le mele e piki mai mo tātou. So se tangata whanau fawina e malama i le atua o le malosi o lo nola ia o le ala le mele e fefe ai. O ai fo i te fefe ai. O ai foi tātou te fefe iei. Pea whai o tātou i loa o le atua o ia o tātou malosi, o le malosi o tātou wola, o le atua o ia o tātou mamalama, o tātou o tanga o ai tau te fefe. Lua me ia tau te whaatama ia re teimi nei. Hallelujah. O le malor ki Apolo. Lua whainga malore iei. Whainga malor ki Apolo, whainga malor le atua. Iei loa la, o e lei tau tono whainga malor le atua. Ele tau tātou fefe se mea. Whafonga mai la ingo le tua whamarusia tātou mene. Tele i o tangata e whata mala i o latou o langa i maftanga mane atua. Hallelujah. Tele i o tangata i le amana ia le maftanga mane atua. E peile atua o se me folele a o na amana ia wa amana ia. Ai ato tupu lo whawhita auli, wato tupu mai, wato tupu whawhita auli, wa yeima na onga, ele ai se se mawhaina o iai. Seivanga nale atua o i tonu ala e le mawhai ai o le whai ngatai o na manuia nistangata ma maua tani o lato whawhita auli o na e whato amana tua le atua i teimi o mana onga whapitoa a o aso umare o langa e le mana tua le atua e whai lavar sa vali o tangata ia a le o onga leu au mai e ala ona le fefe ta vita i se mea o na i lo le ta vita o le la maftanga ma le atua ma kuase lau pasengia. Hallelujah. Ve tamalo le au na tatalo le alo se tala e fai le atua. Fa fonga le la fa o winner from talanga. O Jehova o le malosi ia o lo uola o te matau e ia te ai. Vai. Na si i taua mai ia te au te ngata amiolanga. Ina ia ailo tino. O e sawa mai e hita mai ia te au. O na tau swai lea o i latou. Ma latou pau. E ui lava ina tola wapi se tu tau e tau maa. E le fefe ilo loto. E ui na si tia se tau e iatea. O te loto te le lava i lea mea. Vai. So se tau e si iatu i ate oi. E le o winga o tau le fa peo si tau atu le si ainga ilo ainga. Peo si tau atu si ngaru teine i lau ngaru teine. Le ai po si tau mai le sinu le ai. Si tau atu le maa lor ti Apolo ia oi. Si tau atu le maa lor le lalangi ia te oi. Ia ilo. E le kakaunga e fefe. Au e te Solomoni, ai e wha marusia oi. Say amen. Ka koe mo mosa wulu mtau po rusu marwan. Mo mosa wulu tau po rusu marwan. Yeleli. Nela fai tau inatu a sisi le iei le. Na fai tau inatu fai poe wha ngal fitu. Mai fai poe wha. Ua wha poto Filistia. Ua o atu. Matola uapi su nema. Ua wha poto foi e saulo ia Israelu uma. Matola uapi latou i kile poa. Ua vai atu saulo i le tu taua Filistia. O na fefe aile o ia. Manga tete tele ai lona loto. O ua fesilia tu fo saulo ia Iova. A ua le tani mai Iova ia te ia. Isa miti. Po se urima. Po se perfetta. O na fai mai le o saulo ia na au ona. Ina sa ili ia se fafine ua iaise a hitu vavalo. O te aluatu ia te ia. Ma o fesili atu ia te ia. O fai atu ana au ona ia te. Fa auta o le fafine ua iaile a hitu vavalo.
o lo i ene toro tato va ai le leilo nga ma fa le tonu o tangata o le atua ai fata mala o Saulo o le tangata sa yele fa manu yanga le atua sa yele fa unga le atua sa yele nganga o le atua yo na lunga a le taimi ana fata mala ina le usta ia le upo le atua tato mata la yele fata mala la mele o tupu tangata o le atua i o fefe la mo fefe o vai atu le tu tau o Filistia fefe lo ko keke fefe to nga tete fesili atu lo ile atua le se fa linga le se miti le sta le mai le atua o solo fa kaunai te lo ke usiano por aí ngo le atua o fa marsi au mo tato uma e langa e tele me fa pe o mata au iai tangata saile atua ai fa ai o mamai ai to o fa fata unai o Saulo na mata ile atua na yel fa unga le atua ai na le tali mai lo le atua ina u le anga la maftanga ma le atua alu lo fata unai o le anga i o mele i numo le atua o le sona la le o mele o maua ya Saulo o fai ma le sona mo tatou fa mo le sosta ngata e tatau o matala maintain le maftanga tangata ia mane atua ia mafuta ile atua le tatalo mafuta ile atua ana pongi mafuta ile atua sa ile le upu e te fa longo tuai lo loto o le matua e loto tenea haleluia fientanga te fefe le lava e fientanga e fa le yango ia me lo le lava fa fefe tangata fatalo foi lo tua o ma fai o volevo credo coi fefe me ngal le lava ke o fale yango fa pe tangata yanga o sa kangil fili anga lo o le lava le si fili ngumerakas o Paulo ngale lava fo aielo na tala na failo na tino o te matua to wina i lalo lo tino I put my body under lo na winga ele fa ala la mai le lava o le tino le mele manga o ile tua le nganga o Paulo mela na le e a nga fo motato amen fa pe tangata ke jano ainga o ke monge fefe ai po ngis fa fika auli po tangata wa fa talo lo ta ainga anga lo ai lo ka i ka lava le lava ko i fia ka ya ika ele ka un café fese me ka fa longo ko ka le lava tino ele so fe au ya tia o le la tu no sa uno talo te talo te mafuta o te alu te vivi haleluia a ngai me iki a fa mai Paulo fa mai ia te tala tu spoia o le fefe salo o fefe ya filiskia vai a filiskia le per cominga le se la fe nga mane tu a fefe o le fefe fo le kasirenga fefe o ya koriaka Koliaka le fefe foi Saulo. Le lo umma tatou le tala a. Fia aso kalunga vala au koriata. Fase fulu. Longa winga fase fulu ma singa ko ma le luva yasu. O vala au ia nei tangata le mafofo. Vala au ala fefe. Ia koliaka ia nga kaimi a koliaka ka ko fe nga foule o ka ko yai. So se mea ke lu fika ya. Fian koriaka sa e fa ko ila lor nge kausanga. Fian koriaka sa e mang malo man nge kausanga. O le me manga o mia ia au nge fefe. Haleluya. Sisila le ile numero suma tolu. Au atau te fefe. O le tala leo ma sane tatou. Haleluya. Praise the Lord. Sisila ile numero nam tapu suma tolu tala leo tala uma sane tatou tala sa o tangata yasile le no le sa fofua nga ele no ole tua. Haleluya. A fa mai le foi potolu. Le fa ta wina foi potolu foi mai na matou i loa i foi tangata mawulunga o tangata o atali o anaki na tutupu mai tangata mawulunga e peini se lava i matou yo matou manatu sa fa pe foi matou yo la tou manatu o le melo tupu i o fefefe la me fefe la nga va ai mawulunga tangata e fa pe na o se atale o mai motatou la ke sano termine se o ka ke fefefe ngofie o fa marusia tatou le mata opune ina ia iloa mua na ia oile atua
Haleluia. A e mai ia i loa na ia oe le atua. A e whea ngai mas whawhita auli ia i loa o lewa polo misi mai le atua whai mai o te ia te oe. O au o loa tua. O au o loa tua. Haleluia. Pea matato matamata il polo misi le atua whai mai. Aua te whewhe awa o te ia te oe. Polo misi le atua le steme umai. Ia i loa le ia oe le atua nei o tae ao e o lava i le whio mai o le li e o le teime umai nei la langi le ia tātou le atua. Lua aua tau te whetepe te pai. Aua masao salo. Aua sui o tātou langona. Aua nei whawhengo whiwa au ngi off, on and off. O keimo ori ori o keimo nei hai. Whetepe te pai. Te pa whapea tamutaua ngavale tamutaua ngavale. Aua tau te whapea na. Ia tātou loa. O le atua o lo tātou atua. O le si mea le whamarusi e tātou whai mai. O le ngaluenga le atua e whaia ia tātou. Whai mai polo misia le atua. O te wha malo sia oi. Keu siano. O fola mai le atua o te wha marusia oi. O istangata e whalango atu tau wha vai vai. Ia e langona, ia e tapa i le atua. Le ua ia fola ina le upule o te wha marusia oi. Au ne o tātou whalango ina langona wha vai vai. Ia o tātou tu ane wha pēr wha vai vai e pēr. Ia o tātou wha aia tu le atua. Ma vai tātou mo ata fo ia o le resting le whai tono le maia. O pole ale vai vai e koso kuai o se ia pai atu tangata lei o e sau e suinga ia. Tātou a o mai teimi tau te langona ili vai vai. Tātou a apa i le atua. Aisea, ana ufai mai le atua. O te wha marosia oi. O istangata sa tau wha vai vai ni tau sanga ala ua e langona ina o mai nei masino e whalango atu pe o toi te lelo loto. O no o ngā luanga na le atua le whai mo tātou. O te wha marosia oi. Hallelujah. Lua whai mai e moni o te fsosani a te oi. Se aua tau te popole. Lisi lea mea wha more la ingo lea tua. Wha malosi a tātou. Se aua kau koe popole. Aua kau popole se mea. Ais kaka popole mai mo mai po o ala lama ni po. A whai sa e popole. Wha more aua koe popole. Aua e wha asai lea tua popole. Se e men keu siano. Tā popolo tua oi mai whai ei. Aua koe popole. Hallelujah. Whai mai e moni o te whesoa soani a te oi. E moni o te tau fia oi lo lima tamatau. Se sauru kama lea se uka whakai kai. Sauru kama lea. Wa vai mamota mai ti fo ia tai o la tō mātua. E le mga ai kanga kura fo ai ta mai titi e pau. O ngā luanga lea tua le whai a tātou ia so umor tātou wola. Ne teo tātou whapea ai le kak whea ai ngau kākou le ai. O le tā ofi tātou lea tua lon a au manu mano. O le whainga lea tua, whapeo na taitai e le tamao lo natari. E whapeo na ngā ruanga lea tua le whai mo tātou. O le ala e sa vali ar tamalea. A o le taitai o le ua lea tua lona lima. O na forfolanga e mamlama uma tātou. A oina taitai e tamapo tinala sisi o whanau. E taitai au nei pau. E tasi al mafuanga au nei pau. Postanga tamatua foi whapea mai e teo lo au. Awa ni pau. Whape nā lea tua mana ngā ruanga le whai a tātou. O lea tau te wheo ai lau langi nei. A o lea tā hofi tātou e lea tua lona a au tau matau. O na o le tana lea tua whai mai. O te tā fia oi e moni. E leo se mea le moni e moni. O te tā fia oi i loo lima tau matau. O lai ai lea mio tonu. O lea la lea au lea tua lea tā fia tātou. O lona lima tau matau. O lai ai lea mio tonu. Tau te sava vanila. Ia iloa. Elena oi. Keusiano Elena oi. Ia e loa Elena oi. You are not alone. Elena oi. Hallelujah. Talo mai lima keusiano malos. Keusiano malos. Hallelujah. Amen. Keusiano manuia. Talo mai. Fatalo follow i lo pitona na fai mai. Wow, ngalo talo te lo fia boy. So si sila tato mata upuna e foi po se fu. Fai tau fatasi ia aua e te fefe. Aua o te ia te oe e selma ngai o ngia tua so. O aua le fete te pai aua o au o loa tua.
o te whaamalosia oe, e moni o te soaswani a te oe, e moni o te tāwhia oe lo lima tamatau, e iaina me o tonu, a yes whawhita ori tūla I mataya, o mana tua whai usa fulo I sei e whatas. E le tūla fo I e tātou le tua, e le na o tātou le o. Hallelujah. Sisira le salama fasu mo le ono. Sai mai, salama fasu mo le ono. Ya. Mau salama fasu mo le ono. Mana ola fai tau fai mua ngai tolu le la fai tau ina sisila iai. Me fai mua. O le atua o lo tātou maluia ma lo tātou malosi. E fai o ia ma feso soani sili pupua ngā. Whafonga lei upu ia ma le anoa upu neua o tau tino ni tangata. O le mea lea tātou te le fefe ai. Pe a whaanili uina le lalolangi, ma lolu uina maunga I totonu le sami. Pe a ta lili ma sou o na soa sami. Ma whaanga tete ina ai maunga I lona maualunga. O le vai tafe, e whaafia ona ma ngā vai. I le aia le atua, o le mea pa ia, o iai le afio anga o le sisi lese. O lo to tonu ia te ia le atua, e le whanga e tia lava ia, e fesoa soani le atua ia te ia I le vave au. Hallelujah. O le upu, o le whaapertania na iai. Hallelujah. Whamei whaapertania. God is my refuge and strength, a very present help in trouble. Whamai o le atua o lo tātou maluia ma lo tātou malosi e whai o ia ma fesoa soani sili pupuanga. A very present help. Longa winga o se fesoa soani vave o se fesoa soani mua I le teimi lava e tupu oi whawhita out. E le aise tangata o tātou e le whengai mas whawhita out. E sa. E iai e whawhita aule te lua whengai. Whawhita auli. O whawhita auli umai whengai martangata. Ia e mana tua whamalosi e tuspa ia. O le fesoa soani sili teimi o puapuanga. Whamei whapeotania a very present help in trouble. O le teimi lava whengai e oi ma whawhita auli. Ia e loa le sisi fesoa soani vanve. Sili ona vanve. I le teimi lava na. Se vanga nano tātou o tua. Whamei ane tangata leo o suina nei pese. Whamai o le atua o lo tātou maluia ma lo tātou malos. A whai tau te whātua tua le upu leo whetalai mai mo I tātou. Tau te re whalango lango le tātou malos. A iei loa, whalango lango le malos le atua. E tau te malos iei. Lango le polo misi le atua whai mai o te wha malosia oe. Wai lava la tangata whalango atu peo tau peo kausela. Iei loa e wha malosia oe le atua. Amene. O in tangata tere tangata whaoro ina lau wha vai vai. O i tangata whaoro ina lau o makua ngofongofo au makua fo ia ikua. Ai whao ngā oe le atua e wha malosia. Hallelujah. O le atua o lo tātou malu ia mo lo tātou malosi e whai o ia ma fiso soani si sini pupuanga. O le mea lea tātou te le fefe ai. Pe a whani li uina lau langi malulu uina maunga I tono sami. Ai kaukere, o le si e fefe al pārwhai kiri. Fefe ia wha. Fefe mafui e. Fefe so se mea. Aua tau te fefe. Ie lo o tangata loto tele. Te ulo loto le upo le pōne nei. Hallelujah. Tato whalongo longo whatu le tala le tasi mo tato. Mamalama uma tato I le tala I le o maio ai kopito I le o maio I sara elu e o I le nuuna folfolaina. A le ala ua mai poloka le sami. Mamalama uma tato na tala e au ngā e whai mai esi whataita inga mo tato le mele. Poloka I sara elu le sami maua tala le ua la lata mai e kopito. O le mele o tupu tangata ua fefefe. O whai upu tangata ia mose. Sa sireno feoti ai kopito. O fefefe. Ua o tangata le fefe. Ai le ese leo mose. Paulo mea sa whai mose. Sa feso o tai lea tua. E loa e mose. O mose ona re tatalo lea. Na ia tusi ai. Na tusi ai mose salamo iwa sfulu. A salamo iwa sfulu whapea mai. O a whai o Iova. Ma mea maute no nofo ai lea tupulanga ma lea tupulanga. Loa le lea e mose lea tua.
na ia solos na ia vala au mata par so sonia le tua le tau te lo le ia so tai mai le tua le se mea tu am fa lo to me o tu punu wa fef o le lui fo la mota to la inga o le tua e ia me tio mota to ya so uma le ola e o tato mana tua me ne o fa manatu mai le tua mo mua e ia le tua ya tato mai le tua o te ya te oi ia ioe e ia oi le tua lua o ia o tato o tua tolu e feso soani ya tato fa e nate fa malosia i tato lima e nate tau fia i tato ilona automata mai se tua na fa mau ya fa maoni le tua o alan lau savalinga nei tau sanga o ani mea sa tau fa fefe mai lau savalinga la talata fa iunga le foa mata fa pe nei mai la langi e manatua e fa malusia ta ua le tua e fe so ani le tua ya ta ua o le tua le malosio tato wola o le tua tato tarita o le tua la ta fie tato lo na autam tau ye la meo tonu o le tua e ya tato say amen ke usiano le ya oi le tua ia e loa o loo ia oi le tua i le taimi nei tato mata le sauor te apolo le sauor haleluia le sia taimi e sauor ke apolo faika o ke ia e koe fusu mako kua ko ia o marka usanga ia e lo le leia ke le yo so fa ingar ke apolo a sau ke apolo ia le mafai va per ke apolo la waro ko kami ma spiko ui ma le spiko o waro ko ui ma spiko ui ma spiko e suer ke apolo so fa ko sauai ai o tato matahala uma i tuli manu uma o tato fale o lunga o lalo au tafa au nga yese avangoa e ofi mai ki apolo kong o wai ofi mai ki apolo ia le lope feo loro ke mongi nga wa i sitinane o i lo ke mongi kau ke wa aie haleluia ia mai ia veo istangata ke ngofo mai ngofo e claim le manui e tono lo fanua say amen Fongo fonge po e vaeva mai fasavili mai fa pea le atua fanua nei fanua manuia le mata mai te moni fanua nei fanua ye le mamanu oe o fanua ye lo manuia fanua nei o le ainga ye lo manuia va ke ngo fongo fa o maklebel manuia o le atua tono lo ai la o le nei le se ala o ya na o le ala manuia tangata amen tatu tala no nei mea ona le o tupu a fa o tupu o ma o le sona foi mo tatou ia ma lolo sai talo foi no tua oi mai tu rai mai lunga fa talo foi tua mai fai ma lolo sai lolo fa malos tatou ainga mai mo mai ma lolo lava fa malos mai ma lolo mai mo mai fa ftai tailo ma futa mai ia vi ia le tua e le sistemi tatou fa malos tatou sai ia tu rai mai lunga tatou le la fa tatou fa ftai le la tatou saune tua to au praise the Lord. Yeah, I mele mo ideo fonga si imailo auto matau. Hallelujah. Ia iloe ele se me le fangofi. Hallelujah. Fanga ta uma me ai lo ke riso fangofi elo. Resile taimi esele lu ia yo tato matala fa mo la ingole tu. O le taimi tau tino no foi le upu. Hallelujah. Yo tato lo le si taimi le lu ia tato e mafo fau lui tatou loto ale ia tatou lo me ia o te mi tau te safa fai e fa longo le upu ai sau fia moi sau le lava sau le attack so mai tatou ia o lava nge o ka ko pay attention le upu ale tu ai o te mi tau te fata malai tau te misi ai le me tau te manu ia mele ia e matua sa huni so se temi ai sau te fa fonga le upu ia e noa tino o oe o le tino malosi saune fa longo saune le la fanga oe so se taimi lava wala no utala no fa pe o e lo e fia tatou ila lo for fane nei o e lo le se me fa ngo fia sa fa il lima su minute hallelujah e te yo ila utala le fa twitoi e le fa ngo fia sa fa il lima su minute hallelujah au me umaya o lo tau ia yo tatou olanga hallelujah e foi taime wa fa ngo fia tangata tu i e foi taime te sa fa ye e ye foi le lu yo o mai atia so stai mera sound sa fa te fa long o te matua fe so ta ye le tua ye mo lo mars langa e tau te yo u mai la tala na fa te ta il pone e le o se me fa ngo fia lo sa fa i to tonu ile limas fulu po le lonos fu minute
Haleluia te whaalonga le upone atua. Te Lord mea sili leo na ita i te Apollo le upone atua. Sauna te Apollo ka usu e solo mai se avangoa. Ina i ave e sea mai o tātou mawhawhau. Au ne o tātou whaalonga le upone atua. Wai Lord ki Apollo. Tau te manuia rolan i le upone atua. Maua lo malona i unga.